Yethuka ukubona ithemba ungasenalo, uhlala ezidalatweni ngenxa yephupho elatshabalala. Elaxesha abazali besithi mamela, izinto bekwenzela, ungumntu onengqeqesho, isimilo zasibuzwa apha kuwe, uliqhawe elithembekile. Eyam intliziyo uyapholile, ukukubona uleli hlobo kundidanisile. Namhlanje ujongeka okwenkedama ebanga usizi ngenxa yephupho elatshabalala. Indlala inamanyala, indlela wawujongeka ngayo, wawungumntu ongasoze walahla ithemba. Ndiyathuka ukukubona ukhala olu hlobo, isimanga ndlala kanti wawuyini na emntwini. Ndandingumntu ozixelele ukuba elam ikhaya ngelinye lamalanga nzoliphakamisa. Ndlala kanti uyini esitsho kanjalo, ekhala ezibuza. Lena yimbongi engaxoliyo, kaloku ubuhlungu ubuva ngokungabuboniyo.